ngakuthixo. Amen. So sokuhlabela mhlawumbe siqhubele isandla simgive the isikhokelo sonke sebandla otata befundisi nomama egameni lenkosi uYesu. Ngibulisa umama umvangeli uprofeti egameni likaYesu. Amen. Ndibe sengibulisa ke nakutata umfundisi tata uKantini egameni lenkosi uYesu. Amen. Ndicela ke ibandla libamkele ngezandla egameni lenkosi uYesu. Ndibeke sengibulisa otata bonke abakhona, omama bonke abakhona egameni lenkosi uYesu, obhuti nosisi nabahlabeleli, okeyboard player egameni likaYesu nabantwana. Ndiyanibulisa abangcwele, ndinibulisele egameni eliphilileyo, igameni lamandla, igama eliphethe ubomi egameni likaYesu. Amen. Ndiceliwe ke ukuthi ndize nomyenizo wosuku egameni likaYesu. Ndiqhelile ucela ukuthi mshumayele, kodwa azange ndoyika ngomhlobo ndoyikangani kule mdeni. Xa ndithetha inyani yonke le veki I did not sleep well. Amen. Oko ndinexhala, ndiyoyika, kodwa ndithemba uThixo ezintweni zonke. Amen. Ngoba silapha ngenxa kaThixo. Asikho apha ngenxa yenye into, kodwa silapha ngenxa kaThixo. Amen. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns. We lay our crowns and worship you, Lord. Oh, be lifted, oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns
Egameni lenkosi Yesu. Ngizobamba ukwenza le nto engithunywe bese ngihlala phansi. Amen. Njengoba sentshilo ukuthi silapha ngenxa kaThixo. Asizanga mntwini kodwa size kuThixo. Ngoba nguye yedwa owancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo. Khona ukuze bonke abakholwayo kuye bangabi nakutshabalala kodwa babe nobomi obungunaphakade ubomi obugqithisileyo. Amen. Andizokwenza kade ukuthetha ke nje besentshilo that ndizoshara nje izwi lenkosi lento uThixo ibeke emoyeni wami ndibe sengihlala phansi egameni lenkosi uYesu. Ngicela sivule iBhayibheli zethu kwincwadi kaPawulos umpostile kwabaseKolose sikhile ku chapter 1. Amen. Sizafunda pha ku verse 15. Amen. Ansoze ndikhonze enye inkosi. Ansoze ndikhonze Xhosa andifundele. Sulethu zifuna kwincwadi yabaseKolose chapter 1 verse 15. Ungumfanekiselo kaThixo ongena kubonwa, owamazibulo kwindalo yonke, ngokuba zadalelwa kuye zonke izinto ezisemazulwini nezisemhlabeni, ezinokubonwa nezingenakubonwa, nokuba zitrone, nokuba zibubukhosi, nokuba zizilawuli, nokuba ngamagunya. Zonke izinto zidalwe nguye, zidalelwe yena. Yena ke ungaphambi kwento zonke, nazo zonke izinto zimazimi kuye. Yena ke uyinhloko yomzimba yebandla, oyingqalo owamazibulo ukuvuka kwabafileyo, ukuze yena abe ngomkhulu ezintweni zonke. Ngokuba kwakholeka ukuthi ukuzaliseka konke kuhlale kuye, nokuthi ngaye azixolelanise naye zonke izinto, elwenzile uxolo ngalo igazi lomnqamlezo wakhe. Ewe ngaye, nokuba zizinto ezisemhlabeni, nokuba zezisemazulwini, nani enibe nifudula ningazani noThixo, nizintshaba ngengqondo yenu emisebenzini yenu engenandawo. Kukaloku nje unixolelanisile ngako ukufa emzimbeni wenyama yakhe, ukuze animise ningcwele, ningenakubekwa bala, ningenakumangalelwa phambi kwakhe. Ukuba kaloku nihlale nihleli elukholweni, nisekelwe niqinile, ningashukunyiswa nimke ethembeni lendaba ezilungileyo ezinazivayo, zona zashunyayelwayo kwindalo yonke ephantsi kwezulu, endaba ngumlungiseleli wazo, mna Pawulosi. Amen. Cela sesuthandaze nje. Bawengcwele bawunamandla onke, uNkulunkulu wethu oyingcwele, Jehova wemikhosi, nalizwi lakho Nkosi selikhiliwe phambi kwethu. Jehova namandla, thetha Nkosi ngalo, ungafihlisi into zonke. Hlala ke Nkosi ezinhlizweni zethu, vule Jehova
inhliziyo zethu Jehova izihlale izwi lakho into zonke silenze Nkosi namandla onke siligcine siliphile Jehova namandla onke ngoba izwi lakho linguwe izwi lakho liyaphila izwi lakho linhlangothi mbini lihlaba lahlule Jehova namandla onke alibuye Nkosi lingawenza umsebenzi uma seliwile izwi lakho thetha Nkosi nathi sesikhona kule ndawo ngalo izwi lakho sithembe wena ke Thixo asinalo Jehova elinyithemba ukuJehova wena wedwa uNkulunkulu wethu belikhona Nkosi wathetha ngalo kungekabikho nto Jehova namandla lisamile namhlanje Jehova izwi lakho liyomaze lipheliswe iphakade Nkosi namandla onke sesikhona ke Jehova namandla umkhonzazana wakho semile phambi kwethu Nkosi namandla nxiba amandla akho Nkosi namandla thethe konke akuthunywe nguwe Jehova namandla sithembe wena Nkosi in the wonderful name of Jesus siyabonga amen sifundiswe lenkosi Apostoli uPaulos ubhalela ibandla laseKolose amen ebakhumbuza ngeposition nomsebenzi kaKristu Yesu amen ndithe xa mengiqala uthetha we were created by God for him not for anything else but we were created by him for him amen hallelujah intetho yami ndiqale ngale ndawo ethi njengoba uThixo wadala ithi iBhayibhile wathi masenze umuntu ngokokufana nathi amen so le verse esifunda kuyo ithi Christ is the image of the invisible God amen hallelujah so njengoba nawatsho kuThixo kwiTrinity ukuthi masenze umuntu ngokufana nathi amen so it took God ukuthi azoze representa yena ngoKristu Yesu amen njengoba uThixo engumoya amen kodwa kwathi kunyanzeleka ukuthi ahlangule uluntu hallelujah azonxiba iform yobuntu ngoKristu Yesu amen ngoba kwakufanelekile ukuthi kuhlangulwe umuntu uThixo wadala uAdam noEva wababeka eEden egadini hallelujah so wabayalela futhi nje bebabekile njena wababekela imiqathango izinto amabazenze nababangazenzi amen so uAdam ke wasuka emiselweni ebekuxelelwe nguThixo lwaze lonke ke uluntu lonke eluye lavela amen kwigeneration eafter Adam izalwa sele iwile kwiposition ibibekwe kuyo nguThixo Did God created us for himself amen so ngexesha uAdam ase-Eden kuye kwafika inyoka amen yamxelela into ebengakhange abekanti bekuthe azayenze kodwa uAdam wa-entertainer into umyalelo suka kuEva because uEva wafika yena uEva uthathwe kuAdam uThixo wayesidalela uAdam wase wanikeza umyalelo kuAdam amen so lona uze ngoAdam wafika waba nobudlelwane waconversate with the snake amen so ke ngoku njeba yena ke efika njengenelela kwi-creation of God amen ufika sesiza nezinye izinto introduce omnye umthetho obungakhange ubekwe nguThixo Thixo uyalele uAdam amen so uEva ke wafika wenza nomyalelo wenyoka emhlabeni ongcwele kaThixo uAdam wasuka kwinto ibixelelwe yena amen wenza into ayixelelwe ngulo uze ngaye amen so uluntu lonke lwawa ke hallelujah uluntu lonke lasuka kwi-origination of God amen so uThixo ke ngoba nguThixo onencebe nguThixo onobabalo uzamile ukuthi bonke abantu bangabuyela kuye wathumela abaprofeti kwabanzima
Hallelujah. No-Israyeli wacomplain endleleni, uThixo zama ukumbuyisela kuye. Amen. Hallelujah. uThixo yenzile imigudu yokuthi singabuyela kuye. Hallelujah. Kodwa bonke ebebesiza before uYesu khange bawenza umsebenzi ufezeke. Uyeke wamncama uThixo unyana wakhe uyobethelelwa emnqamlezweni khona ukuze sixolelwe isono, khona ukuze sibuyiselwe esidimeni uThixo asifuna kuso. Hallelujah. Silapha ke ngegazi likaYesu lona lodwa. Hallelujah. Ababingeleli babezixhela igusha bezama ukamagushela izono zethu, kodwa zange zenze kanye lento efunekayo. Kodwa kwaba kanye uYesu Kristu wangena wasihlawulela ngelila lakhe igazi sakenda khonto zincedisayo. Hallelujah. Ithi iBhayibhile xa icacisa ngokunqulo oludala kwakunyanzeleka ababingeleli bafike benze isiqhubiso ngapha kwamdiyadiya. Hallelujah. Ibe ngabodwa abane-access yokuya kuThixo. Kodwa uYesu ngegazi lakhe wangena kwabakanye kweyona ndawo ingcwele khona ukuze sihlangulwe sibuyiselwe ebuthixweni. Le ndawo esifunda kuyo ke ithi Christ is the image of the invisible God. He is the first to resurrect from the dead. Ungowokuqala kuwo wonke amazibulo endalo ukuvuka kwelabafileyo. Bakhona Prophet Bali bebesifa kuthiwe bandwatyiwe, kodwa people continue to worship them when they are dead. Kodwa lo singaye namhlanje ithi iBhayibhile xa ithetha ngaye, he is the firstborn of all creation. He is the first to resurrect from the dead. He created all things for him. Akubanga khonto engekho yena. Utaka umfundisi uGave bethini iverse apha last week ethuliswe waba inyama. Ekuqalekeni wayekhona enguliswe. So le ndawo esifunda kuyo ithi ungowokuqala kumasibulo wonke wendalo ukuvuka kwelabafileyo. Hallelujah. So ithi lento xa ekhona zonke ezifileyo ziyavuswa, ngoba kahle yena ukufa uyakwazi futhi wakwehlula, walihlazisa ingcwaba walishiya li-empty. Ithi ke yena uyinhloko yomzimba walibandla. Kukhona inhloko esijonge kuyo. Kukhona inhloko yebandla enguKristu Yesu awazihlawulelayo ngelila lakhe igazi. Hallelujah. Ithi iBhayibhile uPawulos xa yethetha ngayo uthi thina ke singamalungu omzimba lowo onenhloko enguKristu Yesu. Umuntu unenhloko. Zonke ezinye parts zomzimba wakhe zixhomekeka kwi-function of the head.
ezingenokwenzeka if the head is not functioning. So emini ukumvumela uThixo inkosi yamakhosi ukuthi ibe ngumqali wezinto zonke zobomi bakho. Umvumela uYesu Kristu ukuthi abe yinhloko njengoba wanikeza ubunhloko kuThixo bawe emazulwini. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngaye ithi emazulwini zonke izinto ziyagoba, ezantsi emhlabeni ziyagoba, ngoba zonke zathontelwa phansi kwegunya lakhe. We are under his authority. Ethi iBhayibhile onke amadoda ayakugoba, ilwimi zonke zivume ukuba yena unguye uYesu Kristu unyana kaThixo. Hallelujah. Ethi iBhayibhile bonke ubukhosi bonke bungaphansi kwegama lenkosi uYesu. Zonke izinto zingaphansi kwegama lenkosi uYesu. Linamandla abangcwele. Linamandla. Linamandla ungalincedisanga ngaoil. Linamandla ungalincedisanga ngakhandlela. Linamandla ungalincedisanga ngatyiwa. Hey bazalwana lilodwa. Liyasebenza. Lilodwa. Liyakhulula izicabangelo zobumnyama. Lilodwa. Khawulethembe. Khawulethembe. I understand izinto zonke zobomi ziyakuthwaxa futhi ezinye ziyaconfuse, kodwa namhlanje khawukubuyele kulo ngoba lona laphakanyiswa emazulwini lanikezwa amandla nobukhosi over all creation. Hallelujah. Ithi ke le verse xa iqitha ithi nani enibe nifudula nengazane noThixo nizintshaba ngengqondo yenu emisebenzini yenu engendawo. Izolo kwi-youth I said refuse to be labeled as the child of God. Okanye waziwe wena uba umama wecawe, ungsisi wecawe, ungubhuti wecawe, kodwa ubuntwana bukaThixo busheke emva. The supremacy of Christ must be visible through your behavior, through your conduct. Ngoba kuyobalilise bazalwane ukufa kukaYesu Kristu. Uba ngaba sizawuthi sesikhona apha kule nkululeko esayifumana ngegazi likaYesu ukuthi siphinde sifane naqala before singeniswe kwabukumkani. Ungayivumeli. Refuse ngobomi bakho. Ungavumi. Ulwe. Ungavumi nempilo yakho ukuthi mawaziwe nje ukuba ungumntwana kaThixo kodwa una impact. Hallelujah. Kuyanyanzeleka ukuthi sibe nayo impact spiritually, because lento singayo is spiritual. Lento singayo ayikho ngazititles. Lento singayo ayikho ngazititles nazikhundla. I am saying this with humility. I have been ordained as the pastor in this church. But into yoku ordained as the pastor, I should be able to show that ukhona
allow me to operate in the function that I have been ordained to. Let us sing ayo bangcwele ayikhosi ihlalweni kwethu ingobuntwana ukaThixo. Let us run this race. Siyazi ukuthi everyone ubaleka kweyakhe lane. Hallelujah. Ungabe umprofethi wami unikeza ukuprofetha. Let me pray whenever you prophesy, whatever prophecy that you utter must be according to the Bible. Me as the pastor, when I minister, I need to ensure whatever I minister into the church of God is in line with the scriptures. We are not here to play church. Asizama zodla bantwana bakathi. Kodwa silapha ngoba kukhona owancama ubone bakhe. Elowo nalowo must function unto the will of God. Oasharishayo amiyeko hlabelelayo. If we are asharisha mtasekai, asharisha ohlabelelayo, ahlabelele. I said yesterday when you did as much as he worshipped him in a xanduva to be spiritual fit, and then when they come to church they must be able to basi transform ebukhoneni benkosi, because kwi altar yabo they have been praying. But ke ngoku it is also your responsibility wena mntana kaThixo esiba usize enkonzweni. I-worship team xa ibona xa kubaswa udibanisa amakhono omlilo ahlangane nje khona ukuze umlilo uzophuma uye kule nto ayiphekayo. So ke ngoku i-worship team xa isize enkonzweni njengoba ndishilo that they need to be spiritual fit, but ke ngoku nawe unaxanduva lokuze xa wena ufit khona ukuze isikhuni sakho sihlangane nesabo sibase umlilo. The supremacy of Christ. Amen. Hallelujah. Singavumi bathandekayo. Singavumi. Uhamba namakakade. Sisendlini yokholo. Let us refuse. Hallelujah. Singavumi. Futhi uba ngabe uyasiqonda ukuthi kukhona nje ingxako nayo ngawe. Dila nawe mntasekhaya. Izolo ndifundise kwi-youth yanditshala mfundiso bendiyithetha apha sendisendlini ndaziva uba ndiyondleka ngoku sendisendlini. Ndithi xa bendithetha ne-youth if umzekelo ndithetha ngam ndithi ndiyazibona ukuthi ndinengxaki endinayo mna. It is my responsibility to be costed. Amen. If it means mandingene with 3 days fasting, disilwa yourself. Let it be. So that everyone else can benefit. Mama ukulaleka kwami ndikwenze kuzini. Amen. Hallelujah. Itheke nani benene futule nengazane noThixo nezenjaba ungavumi uba lutshaba lomnqamlezo so the uYesu uyinkosi yobomi bakho. Refuse.
Bangcwele. Uyazi if bekusiya ngokaSathana namademon, I would not even be standing here. Before Sathana manyanyani ebenawo amandla, I'm telling you, efanele ukuthi xa kuthethwa ngangubaliswa ngembali uba konke kwakho umntshontshe kodwa lo onamandla athi amandla sekephela amandla sekephela umve haleluya akutsale athi wena ungowami haleluya uthi ngexesha usidawutha sometimes akunikeze ndikhumbule kahle utata lento beyithetha last week uthi sometimes kuyenzeka uzibuze nyawe ba ndisakhona kodwa in the midst of that ngexesha usathingaza kodwa believe me you abecebo lakhe uyavela uThixo noma uvele ngesithilelo noma uvele ngantoni kodwa uyavela akukhumbuze uba mina nawe asikagqibi. We are writing a book ngokuphila kwethu with different chapters. I-chapters encwadi yami azizofana nezikaprofethi. So that is why noma kwenzeka ntoni ebomini bukaprofethi uqalani, I will never be bothered. For sendifikelele kwi-maturity yokwazi kahle kahle ukuthi mina ndingubani. Hallelujah. When you know yourself very well, awuphazanyiswa into ngaba ubani wenza ntoni ngexesha elithini kodwa uyazazi wena uhlala kwi-mandate yakho. God is not God of confusion. Danke ndayimbaleki. Xa wenzile sanonhle. Danke ndayimbaleki. Hallelujah. Yabona xa ubaleka 100 meters. Uhlala kwilane yakho uthi uyofika to that side. Hallelujah. So ke nje silapha ulife wethu sibaleka ugqatso. Hamba ugqatso lwakho kwilane yakho. And you will make it. uThixo sengangathi angasinceda sebezohlala phansi sifikelele kulwaluko olupheleleyo lwenhliziyo, sifikelele ebudodeni obupheleleyo. I'm sorry to say this njengomuntu ongumama, kodwa xa umfana ephuma esuthwini eweliselwe ebudodeni uyayalwa axelelwe ngezinto ezithile amakazenzi nezinto ezithile amakangazenzi. Mntasekhaya ungavumi ubehave as a boy. Kube befanele ukuthi sowuyindoda epheleleyo, sowuyindoda eyomeleleyo kwelikamoya. May God help us to reach the stage of maturity. Ndinabala ukuthi ndine 15 years ndasindiswa, kodwa xa kufikelelwa kwizinga likamoya nakwizinto zikamoya ndikubhabha. My balance bathandeka, my balance. Ndithini bali 15 years ndibeqonda hallelujah. Hallelujah. May God help us. Sikhule ekwazi nakusenhloneleni uThixo. Siyazi ukuthi asikho apha for ourselves. Silapha ngenxa yothando lukaThixo. Awalibonakalisa ukuthi
ngokuncama inkosi uYesu. Haleluya. Yayosifela emqamlezweni. Andizawuvala. Uyicenge inhliziyo yakho. Oh my Jesus. Oh yes. Oh yes. Uyicenge inhliziyo yakho. Oh yes. Maybe you found the king mina as a person. But what I am telling you, It's not about you. ingapha kwami. Hey. Greater go. Greater. I'm still going to account for even for lento endithetha. When we come to church, we come to church to be edified. Akwenzeka ukuthi ndisecaweni indlela ebengicinga ngayo ngokubenzisiza naxa ngiphuma. That's an error. Ukuba ngaba ndithi ndisize ecaweni ndikwisimo esithile naxa ngiphuma ndiseke amasisimo. Sovuma ngempilo yakho. Sovuma. Because yena ndifuna ngisathana into abana ngaba masiquqe simane sisiza apha kungabikho transformation, simane siquqa kungabikho tshintsho, simane sisiza kungabikho nto. Then we are not going to have impact. Ngoba ithi iBhayibhile xa ithetha lowo ulivayo ilizwi lam alenze ndimfanekisa nendoda esisilumko. Singavumi ke bangcwele ukuba ziziyatha sesisendlini kaThixo. When the word of God is preached, it is preached for us. Ukuba sikhwebuke ezindleleni zethu ezingeyiyo intando kaThixo. Ngithathe ithuba ngibulele kuTata. Ngiyathuba anikezele lona. I don't take it for granted. Into abana ngaba ancame ipulpit yakhe ayinikezele kum. Ndiyabulela ke kuTata ngokuzithoba nakumama egameni lenkosi uYesu. Eyami indawo iphelile Tata. Ndizawubuyisela inkonzo kuwe. God, your way to be praised. Lord, your way. God, your way to be praised. Lord, your way. God, your way Lord, your way. to be praised. Lord, you love the best. Lord, deserve Lord, your way. God, your way Lord, your way. to be praised. Lord, your way. God, your Lord, your way. Love the best. Wow. What a sermon. What a sermon. He is the head of God. He is the firstborn of everything that resurrected from the dead. He is above everything. And He is before everything. Yeah, Prof. Kola is also valid. This also goes back to what Koska's related up and Griffin parts as to His grace is sufficient. I used to preach that verse, I used to preach that scripture of the Lord, but the way I take it now, I'm translating His grace is sufficient. Mean that Ubaba wrote that there. Do not say, come again, tell Baba Ndiphume kuyo yonke into edibanisa nam but ndixhomekeke kubaba noma ii-feelings zam zithini but ubaba lo malundenzele zonke izinto. Everything that was preached here by umfundisi uba utheme
babalo ngezwe ungabaleki kwi-line yakho xa uthemba babalo you know into eyabetha Prof Kholangisa into eyabetha abazalwane uPeter kule xesha inkosi ithi ibiza uJohn uthi uzawuba yintoni yena ngeke saqalelwe yena uzawuba yintoni na saqalelwa Peter azalokhela phezulu lwakhe bani sekuthiwa kuye Peter ndizalakhela emva kubizwa omnye emva kusondeza omnye because Peter is not enough xa imbiye noJesu khaba bazawusebenza kuthiwa nawe uzawuba yintoni lona kuzixakekisa ngento ezininzi baba wayethemba ubabalo wayezawuyazi ukuba le nto endiyiyo ndonele yiyo you deserve the best He is the beginning of everything and He is the head of everything. He is the firstborn of all creation and He is before everything. Ba uhamba phambi kwakho yasiba zonke into sawulandela yena. Nditsho namayele xa ucinge bazawulandela yena. Nditsho neengxaki ezabaphezu kobomi bakho. If He is above everything, ezo ngxaki ezo zaba ngaphantsi kwakhe because He is above everything. Maneno wasewabamba namazwi athethwayo. Kuthiwa He is above. Nabakulekiwe sifuna unyuka but isawuhlala phansi kwakhe. Kuthiwa He is before everything. Nabakulekiwe silandelayo but isaba semva kwakhe. Abafuni uyafika bazawufika kuqala. Thembu Yesu, thembu Yesu, thembu Yesu, thembu babalo lwakhe. Naba mwesiwulilundanele. His grace is sufficient. Siyothandaza. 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 No yonke siyenza ungalambatha umnqamleshe. Hallelujah. Ndiyabulisa kutata ndibulise kumama kube mfundisi bonke ngeligama lenkosi Yesu. Amen. Sesizawuthandaza abazalwane ngicela ibandla lonke lime ngenyawo uthi uma umfundisi usisiqalo lesiphelo zonke izinto zadalwa nguye zidalelwa kuye egameni lenkosi Yesu. Ufuna ukuthi ejikeni kwelanga zonke izinto esinazo kumele sikhole ukuthi zisuka kuye waseKalvari. Singazidi siqhayise bazalwane ngezinto esinazo. Singazidi siqhayise nangeposition zezibuzo nasemsebenzini. Kodwa kumele sazi ukuthi kukhona uKristu Yesu osisiqalo nesiphelo sezinto zonke. Amen. Ubomi bethu kahle kahle kubotshelelwe kuye uThixo. Amen. Ngaphandle kwakhe uthi umfundisi akho nto sinoyenza engekho yena ayikho into esingaze siphumelele kuyo. Egameni lenkosi uYesu waseNazaretha sesawuthandaza ngathi singamcela uThixo sibaleke kwi-lane asibekele yona sesisho umfundisi ukuze sibaleke kahle ugqatso lenkosi. Kumele ubani nobani asifune ejikeni kwelanga sibaleke kule ndawo uThixo asibekele yona. Amen. I believe ukuthi sonke sikhona nje siyazi ukuthi uThixo sibize lento lezini kaThixo. La nto iyakwenza sibaleke kahle iyakwenza ukuthi umsebenzi kaThixo ufezekiseke. Egameni lenkosi Yesu sawuthandaza abazalwane. Sithandaza kuye yena lowo owafayo. Sithandaza kuye yena lowo obethelele emnqamlezweni. Kwakungekho nto enqabile kodwa ezolanda thina. Egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha ngomhlabeni lozawutsho bazalwane siyothandaza sonke simcela uThixo ukuthi makasincede endini kaThixo sesikhona. Simcela ukuthi uThixo makasincede silibale ngathi bazalwane, silibale ngezinto zonke esinazo, imoto zonke esinazo, ne-education esinayo ayizusisa ndawo kodwa khona indawo esisebenzela kuyikhaya lethu izulu ethi iBhayibhile khona uyangena engengcwele phambi koThixo. Wonke umuntu ezawungena khona kungena ngemisebenzi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lord, you're worthy to be praised. Lord, Yahweh, you are worthy to be praised. Lord, Yahweh, you are worthy to be praised. You deserve the praise. You deserve
Lord, you're worthy. Siyabhala abathandekayo. Lord, you're worthy. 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 You deserve the best. Ubona abathandekayo ukalamukela izwi. Awukhona ukulapha. Kodwa ufundisi zange ndiyamkela inkosi. Nje namhlanje ndiyamfuna uThixo. Baxhoma isandla sakho nje. Uthi mfundisi ndiyalifuna igama lenkosi Yesu. Kalisana kwenzeka wake wahamba nenkosi. Kodwa ngenxa yokude bendlela waphulukana nale ndlela. Iselithuba lakho sabizwe ekhaya. Sabizwe ekhaya. Indawo yakho isekhona. Sathana mhlawumbe ukuvalele indawo ezininzi. Nawe sewuqonda unongena. But allow me to tell you that there is still your place ekhaya. Siyakhola indawo yakho ekhaya noma amadimoni ayivalile akunika isiphazaniso esingakanani na but ekhaya siyakhola indawo yakho ekhaya. Njengoba ethethayo okanye obhalayo athi akupheli izindawo ekhaya. Nawe ungesa namhlanje uthathe uYesu. Thatha uYesu uyele esandleni senkosi. Khona umhlabelo uhlatyelele. Ndifuna nje isandla sakho Nkosi. Ndiyewe Nkosi, Nkosi funa kuvume wena. Hayi ngifuna uJesu ngaxhoma isandla sakho. You deserve the best. You deserve the best. You deserve the best. You deserve the best.